Lunghang theilou hel mihem chu mingol ahin, lunghang lou hel a um thei mihem chu miching ahi. Tuni hin lunghan kiti hin ichan geiya damtheina tohkhah ham ti thudol houlimna ana nei u hite. Damtheina kiti hi mihem dinga thil khohtah ahi ahi. Lungchang damtheina hihen lang, lungthim damtheina hihen lang, chuteng le tahsa damtheina hijongle, hiche thil khohtah ahi nai. Hiche jeh a chu mihem in idamtheina ding chu kingaito a, idamtheina tongkha thei ding ho chu kibol lou ahi ahi. Hia chu tuni nikho a hi lunghan kiti hin mihem dinga damtheina ichan geiya ala mang ham, damtheina ichan gei atohkhah ham ti thua houlimna inei diu ahin, phatechan ana ngai u hite. Hinla thumakai dol in thil khat kahin seinom e. Lunghan kiti hi mihem hinkho a hi aum ahi ahi. Um didol thil khat ahi, mihem hina khat jong ahi ahi. Kaseinom chu ahi ahile, lunghan theilou kiti hi ngolna ahin. Hinla lunghang louva um thei kiti hi chihna hi kit ahi ahi. Mihem chu lunghan thei ngai ahi ahi. Amavang lunghang louva jong um thei ngai ahi ahi. Hiche chu ihet khen diu ngai ahi ahi. And tuni a iseinom u chu ahi ahile, lunghan hin ichan geiya mihem dinga damtheina tohkhah ham ti hi ihin sei diu ahi. Chun abanchan ana sei tau hite. Amasapen tah a lunghan kiti hin lungchang damtheina atohkhah ahi ahi. Mihem alunghang val ahilouva, alunghang jingjing kiti chu lungchang dammona anei ding ahi ahi. Alungchang phut chu atohkhah ding. Hiche teng chule alungchang phut dan chu hung kinon tin, hichun athisan che dan ahin tohkhah a, hiteng chule heart attack jong anei a, alungchang phut chu kino val a, lhu a thi den jing thei jong ahi ahi, aum umna mun a chu. Chujeh a chu lunghan val kiti ho hi bol lou ding. Tengle lunghan jingjing kiti ho jong hi bol lou ding ahi ahi. Het ding khat chu ipi ham itile, mihem khat chun lunglhai louna anei jing a, lungdou ma nei jing a hinkho aman a, ahiloule lunghang jing a hinkho anei a, aum a, lunghanna lungput anei jing a ahile, hitobang mihem chun lungchang natna jat khat, coronary heart disease kiti hi ahin neidoh ding ahi ahi. Hiteng chule hiche lungchang natna chu aman athipi jeng thei jong ahi. Hiche jeh a chu mihem in, mihem khat kahi chu lunghan chu kinei hih ding ham. Amavang ilunghan val louna dinga chu ilungthim chu, ilungchang chu kicontrol ding ahi ahi. Hia chu nalunghan chu nakicontrol louva ahile hiche nalunghan valna ham, nalunghan jingjing na, lunghang jinga naumna chun nalungchang atohkhah a, hiche chu nahinkho a nagentheipi ding chule thi jong nathipi jeng thei ahi. Tijat umtah ahi. Chujeh a chu lunghan val kiti ho bol lou ding, lunghang jinga um kiti ho jong hi bol lou beh ding ahi ti hi akhatna ahin sei ahi. Chule anina a chu lunghan hin tahsa dammona alhut thei hi ahi. Mihem lunghang jingjing a hinkho man chun tahsa dammona anei ding, adehsetna, oi natna, sung dammona, gastric, ahiloule luchang natna ho anei nom hi ahi. Chujeh a chu lunghang jinga hinkho man lou ding hi ahi. Lunghanna ding chu nahol a ahile, insunga jong chu lunghanna ding jeng nahol le namu ding hi ahi. Ahiloule kholai dunga jong chu midang dang toh nakiloikhomna a jong chu lunghanna ding nahol a ahile namu ding hi ahi. Amavang lungdamna ding chu nahol ngai hi ahi. Mihem in ihol hol chu kimu hi ahi. Mi loi khat hi seida jeng tavang, achena lam lama, aumna lam lama kiphinna ding, phunna ding bou ahol. Ahilouva ahile video khat jong chu agaven ahile aphalang hol louva, YouTube dunga jong chu mi houlimna phatah tah chu angai a, aphalou bou ahol. Aphatchompi ding ahol lou. Ahiloule Facebook dunga jong chu aphalou bou asut ding agot chu. Hitobang mihem ho chun kipana amu lou diu, lunglhaina anei lou diu hi ahi. Chujeh a chu tunia hi nalunghan jinga, nalungdammo jinga ahile, hiche chun natahsa damtheina atohkhah ding ahi ti nakihena, lungdamna kipe ding ahi ti hi ihin sei hi ahi. Mihem chu alunghan jing teng chule alhoh atohkhah hi, alhoh natoh toh, tahsa natoh chu akijop man ahi ahi. Nalhoh atohkhah teng chule hiche chun natahsa atohkhah a, nalunghan jeh a chu nalhoh atohkhah a, chule natahsa ahin tohkhah a, dammona nahin nei thei ahi. Kasei nom chu ipi ham iti ahile, tahsa damtheina hi lou le ai neh a kon jing hilou hi ahi. Lou le ai hi adihtah chu tam neh lou hi thilpha ahi, akhoh behseh lou bou neh ding hi ahi. Hinla lungdamsel a um ji chu nakithepchu a, lunglhaisel a um ji chu nakithepchu ahile, lou tamtah naneh ding jong chu hoi ding hi ahi. Chujeh a chu kasei nom chu, lungdam hi, lunglhai hi, kipah hi, kasopite ho, lou le ai sanga phajo ahin, mihem dinga tahsa damtheina pe ahi. Hinla lunghan kiti hin, mihem dinga lou atohkha a, tahsa damtheina jong atohkha ahi, ahin, chujeh a chu lunghan val kiti ho, lunghan jingjing kiti ho hi bol lou beh ding ahi ti hi hin sei ahi. Chule athumna a sei nom u chu ipi ham itile, lunghan kiti hin lungthim damtheina tohkha ahi ahi. Mental health tohkha ahi ahi. Na lunghan jing a, na lunghan val a ahile, na lunghan val jeh le, na lunghan jing jeh a chu, na lungthim atohkha ding, na lungthim a dammona napeh ding. Lungthim dammona nahin nei teng chule, na lunggel in na atoh lou ding. Na lunggel thahat lou ding. Na thilgon jong phatecha nagon thei lou ding. Na thil khat natoh jong phatecha natoh thei lou ding. Thil hettheina jong nanei thei lou ding ahi ahi. Mihem mi toh kina jingjing kiti ho chu lekha thep ding tahsan umlou chu. Ahilou le achih ding tahsan umlou chu. Lekha them, miching, thilbol thei kiti ho hi, lhohdap heuva lunggel thei ho chu. Chujeh a chu na lhoh chim hen lang, na lunggel chim hen lang, na lunggel thahat hen nati le, kipah tah a lunglhaisel a um ji nahet ngai. Na lungthim a lungdou ma mihem nanei jing a ahi, na lungthim chim lou ding, na lunggel in imacha ageldoh lou ding ahi ahi. Chujeh a chu na lungthim damthei hen nati ahile, lunghan nakipeh lou ding, lunghan val nabol lou ding, lunglhaisel a um ji nakithepchu ding ahi ahi. Ajeh chu, lunghan kiti hin lungthim damtheina atohkha ahi ahi. Tengle ali channa a, achaina a sei nom u chu ipi ham iti ahile, lunghan kiti hin imut theina atohkha ahi ahi. Na lunghan jingjing ahile, na imut thei lou ding ahi ahi. Pathen lungsetna jal in kei hin imut mo kiti hi tu chan, ni chan hin kanei behseh pon ahi. Kaloinu hin asei jin, nang hi ikihou hou ham ti ahile, hin hou kit le, na hai man ji tai, na imu lhu del ji e. Nang hi hoilai a che jongle chun nomtah in nei min khol che, nei la train sung dung hi jongle nomtah in nei imu pai jeng ji e. Adih ahi chu. Ajeh chu ipi ham itile Pathen lekhabu a khu, Pathen in alungset te chu anom imutsah ji e ti chu. Mi lungtheng ho anunnom ahiuve. Ajeh chu amahon Pathen amu ding u ahi. Chujeh a chu mihem chun ilungthim a douma koimacha neilou a i um a, mihem thangthipna neilou hel a i um a, lungdam sel a i um a ahile, nomtah a ki imu ahi chu. Imut theilouna tamjo hi lunglhai louna lunggel jeh chu. Na imut ding kona na lunghanna thu khat, na lungdam louna, na lhasetna, na lunglhai louna chu na gel le, hiche chu na gel, na gel a, na imut mopi ji ahi. Chujeh a chu tunia na het ding khat chu ipi ham iti ahile, lunghan bol bol hih in. Achuti louva ahile na imut mo ding, na imut mo teng chule, hiche imut mona chun na tha asuhlhom ding. Tahsa dammona jong na pe ding, hiche chu na hinkho a na chempi ding. Akho ahile na thipi thei jong nalai ahi, ahi. Chujeh a chu lunghan val kiti ho, ahiloule lunghan jingjing kiti ho hi bol louhel ding ahi, ahi ti hi in sei u ahi. Achaina keiin avel in gasei kit leu hen, tunia i houlimnau chu ipi ham iti ahile, mihem dinga damtheina hi thil khohtah ahi, ahi. I dammopi thei thil ho chu hetna chule dalhah ngai ahi ti ahin, tunia i sei u chu, lunghan kiti hin damtheina tohkha ahi. Lunghan kiti hin lungchang damtheina tohkha ahin, lungchang natna pe thei ahi. Hijeh a chu lunghan val bol lou ding. Teng le lunghan jing jing a um lou ding ahi tiu ahi. Chuteng le lunghan kiti hin tahsa damtheina atoh kha ahi. Tahsa na damthei nom a ahile lunghan na bol bol lou ding ahi tiu ahi. Teng le abana chu ipi ham isei u chu ti ahile lunghan kiti hin lungthim dammona pe thei ahi. Na lungthim adammo teng chule na lungthim chun, na lunggel chun phatecha na atoh lou ding, hinkho a na losappi lou ding ahi ti ahi. Teng le achaina isei u chu ipi ham tile lunghan kiti hin imutna hi asuhboi hi ahi, imut mo ape ahi. Na imut thei lou teng le na lunggel in phatecha na atoh thei lou ding, tahsa dammona chan gei na lhutpi thei ahi. Chujeh a chu lunghan kiti hi, lunghan val kiti hi, lunghang jing jing a um kiti hi thil phalou tah ahin, lunghan kiti hi kicontrol ding ahi ti isei u hi ahi. Tunia lunghan kiti hin ichan geiya damtheina toh kha am ti thua houlimna inei u ana ngai ho jouse, na umna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phattheina boh tauhen.